bak porma bising te subai bemung na hamari kaiteng. So ang tabuk damak no koinai opandani bagi kisa surir nan bagi. Ball traveling se kaijong na. Oh, gang dawli no koisina kisa opandan bagi surir nan bagi. Ananda sa. Dawli kisa pandan bagi suri suri. Dang fan suri shwana. I think bo hatsalo ba. Ang mansu bone bo am se hamten ne. Ang suri sinai since dawli ni bo problem na suri ne. Jugna ne afano no belaikina hambai kaitor nang hain sungno sabta kaisini yagulo. Makin nang kaitor sungno o sininai kaitor jararman baino no belaikina hambai. The Lord mo haikin tini hain sung sino pandano. Pulan simi paithak joran nang chap di ne kaitor nin thani shano. They shuri kaitor makin nang tip hangno uti duldi. Maika nin kok tu phainai nin saslano nang Lord nini mouthpiece nini kaitor nini speaker nini vessel hisabe nang boni use khlaidi. They sing joto or manjana kaitor nini hamari bebag no yachangwana boy nang sing joto non subadi. Mungsa jaga phano kaitor sing distract rong ni atike kaitor nini kok thaya sing khabera we kaitor wan sung mung katal sing already ne Jisu Christian munga fa kaitor nin thani shurishan. Amen. Belakin hambai da stepena bo jalan aman bagui. Ketai ang tabuk sing sini speak ono jalanan cekang tabuk da kakseng na jalaro sini praise and worship khanan bagai. Hambai zoran bagai tai jotono sari kaham tai tini chini pandawo ang jotono hain hailam sago faidi haike sengkai torno seng love lainai sengkai torno praise khlailaidi haike faidi seng asek tei leri awi ang joton bagi screen share khlaiana ang host no kisa koinai ano abo khainan bagi permission nan bagi permission manian bagi share khlaimai ang tongkha Hambai faidi seng tini or sab mongno puilar sab layana o subrai ang nono hambai ruo seng kai tono hambai lainai bebak bini naikol mani bagai bini chuba chuni bagai tai bebak ni bagai no seng hambai layan faidi or sab mongbai seng kai tono log lainai o subrai ang nono hambai ruo o Kaitor ang nono lobe chabo o subrai ang nono hambai ruo o Kaitor ang nono lobe chabo Sansar bai no kha sanam bai paye sanam kha nang bai ko sol khe Sansar bai no kha sanam paye sanam kha nang bai ko sol khe Hambai no Hambai no Hambai Emmanuel no Hambai no Hambai no Hambai
mano el nono o subra ang nono Hambai o Kaitor ang nono lobe chabo sumsong bay kuplo ani Pholani matang na lamang khlaika sumsong bay kuplo ani Pholani matang na lamang khlaika fasazla Phola tharbay chengno baptis markha fasazla Phola tharbay chengno baptis markha osubra ang nono Hambai o Kaitor ang nono lobe chabo o subra ang nono Hambai o Kaitor ang nono lobe chabo Phaidi sengte tangsa resabri Kaitor no lob lainai abo paikhe ang hain hai tini nichi ni tui fangno o zorano ya farnai Phaidi seng o common song khulumani song o subrai chini o subrai amona seng resab lainai O subrai chini o subrai jotoni bugraneng se O subrai chini o subrai jotoni bugraneng se Nini mungle bese kuchugo Asiko tora sinai thom Bebang nislay fano ng sakawo Chini kugbay sabay liya O subray chini o subray Jotoni bugra ng se O hani jotoni slaifano nang le kuchugo tongo kuchungi kuchugo Kaitor nang le bebagni saka otona O hani jotoni slaifano nang le kuchugo tongo kuchungi kuchugo Kaitor nang le bebagni saka otona O subray chini o subray jotoni bugra nang se Nini mungle bese kuchugo asiko tora sinai thom Bebang nislay fano ng sakawo Chini kugbay sabay liya
O subrai chini o subrai jotoni bugranan se O hani okra kusu borong ni sakaona Hayung ni bebang ni slay Nengle kuchu gotong na O hani okra kusu Borong ni sakaona Hayung ni bebang ni slay Nengle kuchu gotong na O subrai chini o subrai Jotoni bugranan se Nini munge besekuchu go Asikoto rasanai to Bebang ni slay faron sakawo Chini kugbay sabay liya Chini kugbay sabay liya Hambai Kaitor lobzak theng hain hai ozorano chini tini ni Hambai Balakan Hambai darano si bo praise and worship kai kalaman bagui gang tak jorarnai chini tini sarik ni Bible reading and prayer das depeno joraubo abo pai kai da khaktangna joraro bini ice breaking session ni bagui gang tak jorau das depeno Bible reading and prayer bagui Balakan Hambai tini sing Bible ni Bible scripture reading sing tini naine samung bijab ni chapter 16 verse 16 simi naine kok bokrogos tihni rezak Philippine alongo Paul by Sheila verse 16 salsa sing surisan thaniwo thangfuru selengzuk khoroksa sini biskango klaikha bo mutai hamya kolobjak mabai biskangni kokno sikang baira sawo bo borokni talikani kok sasawi bini bubagra rokni bagui rang kwbangma ajiu bo Paul by singno ruktarui hai hinui jiri khokha o bororok Kaitor ni seleng rokse norok bahai khe muthangjagui mannai abono borok saklayo omotui khlai tongmani bo balokha Paul ulok tekto nangjagui uphili naharui mutaino hai hinui saka Jisu Christoni mungui ang dagiwo nungbini bisingni ongkhorui phaidi mutai logi no bini bisingni ongkhorui thangkha bini bubagra rok rangni lama kema bini bubagra rok rangni lama kemakha hinui sawi mankha haike Paul by Silano romui bazaro bokrok rokni thani sopret langkha borok busthumnai rokni biskango borokno tubuwei hai hinui saka o borok ungkha judai borok sini tauno udru mudru khe tongkha borok phwrwngmani tongmung sini kerongno swayo sung rumsong sung omotino khnawibo manya khlaibo manya lukurok oro dailaikha busthumnai rok Paul by Silani
rirok sisigui kibikha haike borokno sprangna bagui dagikha panjalui sprakma ulo borokno alongo dakha haike jaike murugna bagui along nainai no dagikha o dagijak mabai along nainai borokno bisingni kutulok chopkha khotolo chopkha haike bufang hilik kongnio borokni yakung sitogui kha hordibor katutuyo Paul bai sila kaitorni thani suri santutui rchablai tongmani yangte chopjaknai rok khnaui tongo achomsa oro belai khe bangla phaikha obo bai alongni hayafang kalaisakha atkasa bebak dugak rok khyokha phia chopjaknai rokni sakni sorni dukhui rok phurui klaibaikha along nainai sijakha along dugar rokno kyokjak nukheno chopjaknai rok bebakno kharbaikha hwnui bowan sukha haike seng thorotsa sotroi saichung thwina naikha tamokhe Paul sotonui hai hwnui chirikhokha nung sakno ta dera rkhudi sung jotono orose along nainai chati tubudi hwnui bisingo dolangkha haike dur khe kleibraui Paul bai silani bwskango burungsa khlaikha bo borokno phataro tubuui hai hwnui swngkha o hodarok mwthangjakna bagui ang tamo khlaina nangno borok hai hwnui swngkha subrai Jisu Kristo no poito khlaidi borok hai hwnui sakha subrai Jisu Kristo no poito khlaidi haike mwthangjaknai phia nini nokni borok rok bo mwthangjaknai haike borok subraini kokno bonobo sakha bini nokni jotono bo sakha apruno along nainai borokno tlangui ksarok suwui rekha phia a horono bobai bini nokni bebak borok logi no baptisma wngbaikha bo Paul bai sila no bini nogo tlangui maicha rekha bo bai bini nokni bororok tongthokjakkha tamni hwnkhe bo tabu Kaitor no poito khlaikha teini phungo bus thumnai rok sebok okra rokno hai hwnui dagi rohorkha a borok no phiyogui rohordi aboni bagui no along nainai Paul no hai hwnui sakha bus thumnai rok norok no phiyogdi hwnui ano dagi horkha tabuk norok kutuli mankha kwchang khe thangsidi tamokhe Paul sebok okra rokno hai hwnui sakha sini mungsaphano majra nukjakya haiphano borok sungno luku bwskango sprakha yang sungle roomni boroksi ulo borok sungno alongo dakha tabukhe tepsakhe rohorna naikha haida ihi abo wngglak bus thumnai rok sema phainai borok sak baithang sungno phiyogui rohorthung sebok okra rok o kokno bus thumnai rokno sawi khna rekha haike Paul bai silano roomni borok hwnui khnakheno borok kirijakha aboni bagui no borok phaiui borokno koiphaikha haike borokno alongni tlangui townni kutuldi hwnui hwnkha
Paul by Sila Alongni Kutulei Lidiani Nogo Tangka. Aro Borok Takugrok by Malay Ka. Aro Borok Takugrok by Malay Ka. Rak Karak Rena Bagay Cox Haka. Haike Kutulei Tangka. Kaitor Elmbak Porimao. Sungjotona Hambai Clayting Amen. Belakin Hambai Tarano Sungno Bible Kahamkai Kuktangi Kanarma Bagui. Gedang tag Zoranai Dakat Sungno Bini ice speaking session in Bagui. Hambai hain hai zoran bagui ice breaking session ang pila no session sang thangnai month ni simi 21st September ni simi sang quiz competition chengmani total 5 sessions tongmani hake 4 sessions paikha tai 4 sessions pai nai tabuk top 5 tongo pila hangke chini takuk olin abu pai bukhuk azi third do tongo bukhuk eli fourth to takuk kathar tai fifth to hongke chini bukhuk aipir ke tini chini session 5 ngai topic ngkha x chapter 24 ni siming 28 ke tini no je marks kabang man nai joto session ni marks no sang add khlai nai je total je marks kabang man kuk nai borok no bono winner ngai tei sang again siming no saklai jak je winner ngai bo leather bible man nai hinai ne abo sang english ni phanor nai ebakhe kok borok je winner nana musung tei hake ang puila no joto no hambai ruo je puilan siming quiz competition no partner nai rokno norok kaham ke serngai nai partner ma bagi ang norok no belai ke hambai afaro hake ang norok no all the best nai tini chini last round ba last session ba hake norok kaham ke rebaidi ke first sinani norok chaitok di hake ang screen share khlaisina chat box so ang norok no code ri rakha norok participate khlaina hangke menti.com te norok thangi mano nong ne zoom meeting no norok minimize khainai menti.com hane google shindi google shinbai ne ara code shinjang nai tongana code ang chat box no norok no rirkha 8986 7227 8986 7227 ang screen share khlaichinai joton bagi hake norok hapke no norok nugnai aro Pholani Manna quiz competition session 5 date 19/10/2021 chapter 24 to 28 yes or no round tini ni chini round kha type kha yes or no question singjang nai norok yes ebakhe no answer mar nai so belai no klai ang khaklai norok prepared no nai te kaham ke partner nai nai je tini puila tumung no agi session so join khlai jia norok bo habi nai mano norok bo compete khlai mano norok prize mania fano norok compete khai di partner di ang asung no norok no koi nai phaidi heke sengtaung nailai na busuk jona hapka busuk borok hapka total 6 players 6 participants take bo tumung na hapna mo sungi tongkhangke ang nasingnai te 1 minute jorati nasingnai norok hapna ni problem tongke ang safirana norok zoom meeting no minimize khainai menti.com thangdi menti.com thanginai join a presentation hanai tongana tayara code sindi norok 8986 7227 8986 7227 hake seng ok omti hai quiz competition agin siming no khlai phaile mani kebni problem da tong Ang one sugo tini only je topo tong na roksimi compete khainai na. da okay kokre phaidi hake seng chenglaisinai seng chengi thanglaisinai ang enter sinsena enter sin kangke no norok ni mobile ni screen no question phainai question norok dakti poriwinai answer dakti redi jasik dakti answer nai asung no points gwang mannai phaidi hake ang sinsenai 5 4 3 2 1 start first question norok ni bagai
Did Paul share about Christ Jesus to Governor Felix and his wife Drusilla? Yes or no? Paul Jesu Christo ni ko Governor Felix te bini bihigno sada saka. 7 persons vote rikha, koroksa vote riako. Correct answer rikha yes. Joto no correct answer rikha faidi sang nailene sabo fastest te sabo mark kabang man ka points kabang man ka sang nailene. Tini competition tough no. Fastest chini bukuk eli, second ochini takuk olin, third ochini bukuk azi. Je top 3 borong no compete khlaitongo kathar bo top 4 belai hambai phaidi heke omni reference nailena. Acts 24 ne 24 sujak tongo. A few days later, Felix came back with his wife Drusilla, who was Jewish. Sending for Paul, they listened as he told them about faith in Christ Jesus. Paidi orono chini answer bono kana. Hake next question on thang lai sinai. Question number 2. Tiar tongdi norok. Ang next sinka. Question number 2. Enter. Question norong niskino fayana. Screen now. Did Governor Festus shout to Paul saying, Paul, you are insane. Too much study have made you crazy, while testifying about Christ Jesus? Correct answer inka yes. Omo Governor Festus inka Felix ni pore je phainai eke bo saka bo afru testify khlai tongpru bo bini defense sai tongpru afru Festus bono thagri ne samani nang kobordang kha ni ne haidi sing nailena sub marks kabang mangkha sub fastest chini bukuk azi second o tongo chini bukuk eli third do takuk kathar fourth to chini takuk olin te fifth chini takuk Stephen paidi sangomani bo reference nailena. Suddenly Festus shouted, Paul, you are insane. Too much study has made you crazy. Paidi abo correct answer inka yes. Question number 3 thang lai sinai. Question number 3. Tiar tong di norok. Did King Agrippa accept the gospel when Paul told him about Christ Jesus during his defense speech? Defense speech. Yes or no? Answer divided. Correct answer inka no. Did King Agrippa accept the gospel? Accept klaya. Sang nailene scores. Fastest chini bukuk eli. Ake second o tongo chini takuk kathar. Third o chini takuk olin. Omni reference bo sang nailene. Afro thashingo sang poli laikya. Festus nang koborda hanay Paul no sang fru. Afro bo Paul sakai hi ang koboria. Haipano ang je kubuino se sao. Tay aro Agrippa no Paul samani nang bebak Simon na hanay nay. Ake 28 o sang nailene. Or atam hanisa Agrippa haini saka. Agrippa interrupted him. Do you think you can persuade me to become a Christian so quickly? Hanay nay bo afro. Tahani sanani reject khlailaidi bini typical answer by. Paidi haike next question on thang laisinai. Question number 4. Take kani question se tong shibo. Haike o kani questions ni je chanai je kabang marks manai bono first nang sinai ang enter sin sinai. Did an angel of God tell Paul not to be afraid, for he will surely stand trial before Felix during their tough sea journey to Rome? Angel of God, Paul, not to be afraid. Correct answer inka no. Sab norok ka bini no chaka. Sang nailena. No sabrika
chini takuk olin bo belai no kaham ke porijak aban bagai no no oro chaya mani reason kha Felix nia ara Caesar nia ra se ma thang na hini sau ta Caesar Rome ni emperor aro naidi for last night an angel of the God to whom I belong and whom I serve stood beside me and he said, don't be afraid, Paul, for you will surely stand trial before Caesar. What's more, God in his goodness has granted safety to everyone sailing with you. Borok jefru Romo thangfru Rom ni je journey claifru borok kabang ma jaga nobar ni jari siwo journey claiman jari tamukha kesakha borok kaham ke thangai malia borok ni ship rok bo nostongkha borok kabang ma jaga o ma bathakka afru tamhani oro saka Paul bo khoroksa angel by sajakha je norokta kiridi nang kaham ke no soginai te nang aro Rome ni emperor ni biskango Kaitor ni kokno sanai ne. Faidi next last question norok ni biskango question paikya answer did Paul heal Publius' father and other sick people on the island of Malta? Did Paul heal Publius' father and other sick people on the island of Malta? Correct answer ka yes. Narogoma chapter 28 of Porikenognai. Oro chapter 28, 8 to 9. As it happened, Publius' father was ill with fever and dysentery. Paul went in and prayed for him, and laying his hands on him, he healed him. Then all the other sick people on the island came and were healed. Singoro nugo tamale Paul a Malta island obrok jefru thangpru arojek bokabang ma borong na hamreka. Abu pai Malta ni siming se borok Romo thango to isa journey khlaika katal shipo tai aro Romo thangai bo kai to ni kokno pirkha aro Jewish ni leaders rok boy malaikha sing omo sing elembago naikhe nogo sing porikhete bo saimano paidi heke sing nailena sabni chakha te sabu winner kha hake ang puila ni samani chini tini ni winner kha all-in haike bono chini o quiz competition ni winner kha tahmale bono top 1 tongmani haike o score no add khlai ka haike bono top ngai haike belai no hambai chini takhok all-in no tahmale nang kaham ke kuthuk ke pori winai nang kai tuni kokno chairman bagai tai o quiz o kaham ke partner ma bagai abo haike no ang jotono hambai tai kha kaham yafaro je alka joto participants tongnai rogno norok belai kaham ke no norok srengka haipano oro o winner je chini takhuk all-in boro chung je bono prize renai haipano je tongnai second third rogo je participate khlainai Kaitor norok no bo hamari renai Kaitor ni simung bai Kaitor norok no hamari khlaiteng haike ang asugno ozora winai hain hai tini ni tifangno ang ozora no yafarnai Hambai. Belakan Hambai, dar no sini o ice breaking session no kaham tui duma bagai. So belakan hat kali ga bebang no kaham na serenggai kaham kai seng asuk joratui. First ni simi fifth session joratui seng kaham no o quiz no seng kaham ke khaiman phaga. Ke seng tabuk pula seng sini speaker no joranan cekang ang tabuk koinai sini basui pitibani no bini song yang kaba sini sabung kaisa details sanan bagai gang tahu jaran nai sini bahasa pitibani no bini jarananan bagai. Hai no hai, ini te wisa ang norok kango te thaisa him ni story tu wi phaikiu kha. Joto no sari kaham. Age te phangno belakan hamba ano jorariman bagai. Ang asuk kaham ke elaborate nai siman liya tini hai khana an jaman sak ang thanai kha khlayo ono
खोनालेसे जों जतनो किसे एखेबा किसा हामारि मानि मानो सेकांगो सामारक नि होइते जों बो आरो होइते बो जिनिस रोंमुं ते आबो हाइके तंगै जों ब्लेसिं मानि मामन हाय साखायो अबनबो इसिसा हनफानो जों साकनि वान सुक माबायखाय आबो हाइके तंखे जों हामारि मानि मानो नै काइतर सुबाथु तिनि आं जे हिमनो सारन नायो आबो हके have thine own way Lord पगरक बायखाय निनि मुसुंसै सुब्राय निनि ओ हिमनो सिनाय हिंके एडलेड एप पलर 1902 वो बसैमानि बो अबसैमानि कायसा कंडीशन दंगो बिनि आ कंडीशन न नसिसा नायलायना बो खरकसा मिशनारि बो काइतनि ककरक न पिरनानि बेलेखना हमजागो हानि बागै बो जरा कायसा वन सुका आफ्रिका ओ थांगै काइतनि ककरक न पिरनाय हनै वो तो वन सुका बो बिनि जे मानसा चेष्टा बो खलाय दंगो हाय हिंफानो बिनि रांपुसा करिनि बागै बो थांमानलिया बो साइटक फानो आबो बिनि बागै सम्भव सेनलिया जे थांनानि बिनि रां करिनि बागै आप्रुबो बखात हिजागै तंफ्रो न बो कायसा प्रेयर मीटिंग अटेंड खायका आ प्रेयर मीटिंग बो खरकसा उमर माने ताकरा जग बुरिनि सुरि मुनकनावै बिनि बखा माने बिनि बखावो बो वान सुगि मानो जे काइतन मुसुंति मानसे दाबाक अंगखनाय आ बुरै सुरिनाय बो इंग्लिश को सावो it really doesn't matter what you do with us Lord just have your own way with our life काइतन निनि मुसुंति से तिनि थांसुंगो नों मुसुंमाना से खलाइदि जोंनि मुसुंमानिया नै आ सुरि मानबो नावै आसखायनो बखानां जाखा आ बुरि सकनि सुरि मुंखनावै बो जेदिनो नगो किफिल का आबनो खनाय फये नगो किफिल मान जरा बो आबनो मनो वान सुगि खायका हे बेलेखनो नांमान लासा आं बा आनि मुसुंतै हानि मुसुंतै बेलेखनो साइतखा आफ्रिकाव तामखाय आबो तो काइतनि मुसुं मा दे इंखना आंखौ साइमानिया आं थांमालिया ओंखा होताबो काइतनि मुसुं मान ओंखना जे आनो थांमायाव न माने तंफुन थांयाव न तंफुन बो आबो फिल खायका आदरावो आ बुरि जों सुरमानि बिन बखाना आसुकेनो सलाय रिरिखा आसुकेनो काइतनि थाने डिपेंड थे तंना न फुरले रिखा आ लाइन तांनि बायनो आफुकेनो बो पुरा पुरि तिनि थांमानि तंमानि र तिनि मुसुंमानिया तिनि मुसुंतैया तिनि वान सुंमानि सामुं खायना मुसुंमा र जों मुसुंमा बायया काइतर मुसुं खायसे अंगो इभेन कि चिकन मिकन सामुं जत बो मुसुं खायसे मिसे अंगो नै बो वान सुगि मान सुखा आबोनि परे बो आ हरनो अरु सामुं न सैमानि निनि मुसुंते सुब्राय निनि आंले हासे नों तागि आनो तागि आनसेरै समहिरिगो उसु बो आफ्रम केनो आसुकेनो बखा नांजागै काइतनि थानि पुरानो याफर सुगै रोखा आफ्रनो बो अरु सामुं न सैयो निनि मुसुंते सुब्राय निनि आंले हासे नों तागि आनो जों तिनि अबनो ओ आंले हासे नों तागि आनो ओ कगबेनो जों हामारि मारि मानो ताबुक नों आं जे काइतनो सुरि लबि तंनाय र आं हासे हिंगाय काइतर सानो ताकनाय हिंगाय आं बबो हाय हा नन्ना जों तबुना हा नरम दुदुक तंया के काइतर संनो बिनि सेब्रना मुसुंते के संनो तागि मांगला जों तमुनो हा रागै थांका रानै थांका हगाय बसुंनो बिनि सेब जेबे तागना मुसुंमा हाय बो तागि मांगला संनो नाहाय आबनो सुक्रुबना नांनाय थानदुवै सोबायना नांग्रानाय तागनाय बो कष्ट तो उंनाय न ओ तागजनाय बो बेलेखनो पावनाय हेन बागै जों काइतर बाय तागजोंना निसिनखाय
जों sak tabuk bobo ha ngani nang abo जों oro je tongnai rok Kaitor suri tongnai rok abro जों one suklai mano a kongno one sukman bisintino जों hamari mani mano bahai ke hingke जों ha norok ke tongkise Kaitor जों tak thokjaknai bini save rena musung te जों save khlai mannai hamari mannai o kongno no bo jotno no saimannan bagui bo obono him srika गोबां मास खैजाक o jaga jotno pura bosungno naimatino जों ngnani nango chini musung teiya a kogrok no teina thanayo chini speaker bo saka जों hingke जों chini musung tei kise Kaitor thani sano Kaitor ang mo hai nangai tongo Kaitor anon tabok jora mo hai redi mo hai ro Siapa abrok Kaitor musung tei imani kusikalaya chini musung tei se जों sanglai tonglai tam khai जों बे बागनो बिनि मुसुं सेने जों साननानै सुरनानै बननांगौ आ कक बैनो तिनि जों अ कक बैनो जों जानजानि बागे हामारिखाय जों तिनि तो मुंबाय खेति सावानानै आं आसुकनो थानाय नरक नाकादिक आं तिनि समय बबसि मानलिया आं इलाबोरेटलि काहामके नाय मानलिया ताबो आं मरनो दुइ तिनटा स्टेन्ड सग्रसाबे आं नरक दस्तका खोनारना Nini musung tei subrai nini ang lehase neng tabi ano tabi nini musung tei Nini musung tei subrai nini subrai neng ano nai dikeni Kotor slai kufur snandi ano angkulumu wes kanggonini Nini musung tei subrai nini ringgui soriwo anoraki Hambai sengkasa bebali Hamzak lai Kaitor anos namdi Asukna Hambai Haino hai tesa siniti phango ojarana yapade rijago Belakin Hambai basuino jungno kahamka elaborate khai tei omuni o himni kaisa meaning saman bagai belakin Hambai tei aboni yagulo boki jungno sabai khanarka belakin Hambai basuino tei phainai jorabo bono Kaitor tebo hamre khaiting chini buskangni jorabo tebo kaham kaham tebo himrok jung tebo saimanan bagai Saitun Gang tabuk sini main part of the service yakba sang tabuk Pholan manan thangnani sang ready ngulani sini khano sini kono Pholano ready khlainai tangkai tabuk ang jornai sini tini sarikni speaker no bini jora nanan bagai ang koyo sini speaker no bin jora kulogi jau Khorong da kana khorong da kana khanau Hambai Pholani Manna ni
जे मिनिस्ट्रि खायथंनाय रखनो ब्लाइना हामबाय अ सेप जरा kaham rama bagai ang जे program betang tei tongma tei khe ang chongja ge tongma se tabok khe obo haino kaida chongma bising tei ang tini nong bwskango kaiden kok kathang sanani phaijak tai short time ni bisingo prepare khaimani bagai ang je agi je prepare khaiman abo tin ang share khainai tai jora bang asuk naglak ani time ke ani obus kango tawo 8:20 baji tongo ang 9 se sakang painani chaitok nai ang asa jora naglak haina hai hambai tai christian mungba jotono no sing of virtual meet ni bisintei chiba yaparo ta kaitono hambai marwo obo hai jora kaham kaitoni jugal roma bisingtei borong ni bisingtei phanang tongthung obo je technology haipan kaito jugal riakhe abo sing mangla khomo abo kaito roma bache sing mangkam kaitono hambai tai chengna sakang ani sinimang kisar nana tai thasingo bo sin takuk stephen bo verse porithanga chapter porithanga x ni samung ni besap abo toino ang sanai tai main ke ang sama tongo stephen no tini ang khoroksa kristoni seleng yakaba theologian pon hanmano 1600 ni john bunyan hini khoroksa tongo aboni kaisa besap pilgrim's progress ni tei ang sanai ang koyo zorawo stephen nang khanai tongka ke nang ang nono hormani kaisa chart obo nang kisa display khai tongka sanai bole hambai stephen no tai oro sing nukhana norok celestial city jora to ka asa jora sogi manglak jora be khajak ni bagai kaitor songui jora mangkhaba busnani salate waisang abon tei sanana ulofano to ka ang tini ani main ke the city of destruction is me the cross asa jora ang thangnai engka nor nukhana ro 6টা point khe 6টা point na wine ke sakana pai thango ga abono ani main focus tai ani je nahar mungbo bo hai ang storyteller hai ke thanglak tamni ga bo ang story sana thangka ga bo tini sapungphon paya tobo khe kaitoni kok kathang tai aroni bising je theological je kaitoni kok kubui oni bising tam phurungnai abono se ang phunuknai ang story sama hai ke thanglak abo ani jora bai khajak ni bagai ang abo thanglak abo sini nahar mung buya o pandan bising tei am bagai ang kaitoni kok kathang or tam sana nai abo sang ang nai gam bagai ang hambai ruo jotono no ba jora kesep ni khanamani kabangma samurung bagai gataya oro ani khoroksan palbo tongo sem hnai sing khorognai sini borok fellowship ni kaisa tongo mission compound no division headquarter aro sing ministry khai tongo layman hisabai norok aro jorok ma khake norok phaimano aro diporo panda ungo tai sikla panda ba jorok no norok khakai norok semno sinina hanai norok tumung no aglio sopai panda khainang ke norok semno norok contact khaimano bosini fellowship ni khoroksa youth assistant secretary abo haino ang chengna saka ani sinmung kisar sinan hain hai ani mung albert ani soy mother church sangkha local church sangkha new testament baptist church abo sodonot baptist association klayo tai location angke abo jiraina klayo nit agartala buskangana motha norang phasing rogo berna rok thangka ke nor nungna na nit agartala na buskangana motha abo haingke ang agulibo ani kerumung tong Christian takuk rok ya fellowship ka abo borok baptist fellowship oro mission compano abo haikya ang kerengi tong ang tay amun sai tay ang ani sinmung rok lakha tebo sinan musung to haka abo olofono ani qualification ofan ga jespan ka abo ang olofono salanya na bokha to hain hai kaitona hambai söngnalina na hain hai ao Acts ni book of Acts samung ni besap 16 verse 29 by verse 30 ang Stephen Hambai na mo so pura whole context ka porikha bonang saman ka kasi verse hai pa na whole context po naman bagay balagang khatang ka thaisa verse porikha ka romi mayang thang hai pa na whole chapter ya whole verse abo saka
sekang ul ke bopon bagi belain Hambai ang pon na samong ni 16 ni verse 29 by verse 30 along nainai chati tu budi hnai bisingo dolangkha hake dudru ke kelibrai Paul by silani buskango burung sake kelakha verse 30 bo borok no phataro tubu hai khani sungka o hodarok mothangjangna bagai ang tam khlaina nangno ango portion verse 31 bo borok hai khani saka subra jisu christ no poito khlaidi hake mothangjaknai phia nini nok ni borok bo mothangjaknai o elamba pono bisnis na ketal ke hamri khlaitung amen engke o context na thangka bo jail romjak tongpro Paul by Silas a jailer borok no sungmani bahai ke o hadorak mothangjakna bagai ang tamo khaina nangno ne ara sungmani okok haipena oro ang thangyawi ang tini ni je main ke a pilgrims progress ni abono sang ani main focus te obono ang related ke ang kisa side thangna na sung naina thangkan ke sinoro kaisa culture krei sermoni culture gabangma phatarni mo tharo ke biblical church rokon ke Christian literature busab rokno sergma roknogo tabo obo haino John Bunyan ni amte busab rok Christian literature busab rokno nawoi bisi kaisa rok Bible study rok haima haike sernglayo hayakaba tabo John Owen ni mortification of sin rokni tong yake artist Sproul ni kabangma busab rok tong abo hai boy rokna nawi borok sernglai systematic ke chapter to chapter for an example even John Mac author ni charismatic rong tei kaise busab sijakma tong charismatic chaos nei abo rong phanse borok chapter to chapter ke layman rok study khalayo mo thanok rok abo hai gabo hai ne sinor kaisamte culture krei tabo khabo tan culture krei abo sana thangla kha tabo ke o Pholani manan bisingtei obo tini je Christian literature busab sang nainani jora sema bagi sang salai thanglai o busab sijaka John Bunyan hini khoroksa tongo abo 1600 BC ni kogrok tabuk 2021 BC soli tongo 1600 BC ni a kogrok a jorawo tamo itihasa naina thangkanke a jorawo civil war soli tong a jorawo religious persecution bo balai kheno solima jora tamningke Christians rock poito khane rock a England no Church of England ni under tongyang ke bor persecution che manjago hayakaba kaiteni kok thangna pina ni thangkang ke a zoraw tam nukjak ke Church of England ni take a license mana nango hayake layman rock jesupon biblical ngui tongthung borok ni thani a odhikar krei kaiteni kok thangna sanani te abo simi buya main problem ke a zorawo a Church of England belai keno kaitoni kok thang bai haksal jak sung saimano auni sai sekang ni bisi roko 1500 bisi roko bisi kolok ma a Europe hawo kaitoni kok rong no kholop jagi tongmani bagai 1517 yaga 1570 no Martin Luther ni bisinti kaise reformation nukjak mani mo thakagi thangmani a mo thakak ma bo leader rok rangsana ni bagi buya leader rok chair sanan bagi buya tamni bagi nukjak hangke kaitoni kok thang belai khana compromise man bagai kagi thanglai kya Roman Catholic or traditional Roman Catholic rock by haikeno Church of England rock bo kagmani nukjak kha but a Church of England rock ni thani kagmani nukjak mani phanang thung haipana bong ni thani a phorung rok doctrine purity grei e abo haina nukjagai je jungjal manjangnai rok no John Bunyan song teki sabin background sana thangkangke bo Baptist mo thani khoraksa theologians yaka pastors kalayo but tumung no ordained Church of England bisingte ordained khaijaya tong phano gebin background tekisa naina thangkangke balai kheno krei nukhungni borok bin bupha a tin yakaba karai rokno taknai rok tagi ajinai rokse amoni bisingo tam nukjakha sarai phuruno bin buma thithanga ga amoni bisingo tebo nukjago sung tabungni modern Christian roke Christian kana prosperity rongno yaka sungsar ni ganang rongno mang wan sulayo Christian kana ganang ngi thangnai pastor ngi thangna ganang ngi thangnai oba hai rongni thasingo sini basi ba pori thangka kaisa hymn ni story o John Bunyan sung story pori khake
reality te buji mano John Bunyan pasar engtati se bini nukung asaka sugya bin nukung ni bihik no sari tong na bagi mo thani borok se subai ma tongu bo jail ro rom jagi tongu pro bo baro bo so jail ro rom jagi tongu pro kai to ni kok thang no samoni bagi bo jail rom jagi tongu yo a jora bo ke sung saima ka context so abo sulo so bisini kok ro ga phari story phaina na tai te ke sakok o busap bible ni lo most selling busap glayo translation bisingla ka kalai semia to ke balakan phaljak suka o pilgrim's progress obo hai inke o busa buru sija khanke abo bo jela romjak tongoi pro a jela romjak tongoi pro bo tamo nukha abo bidike start khainke abo bini starting the story in starting a story in starting o tam nukjaka khoraksa borok ri kisik sumjak teki sangke yago busa boy bible boy tijak teki saka bin bangrawo hilik mani tijak ang haina hai tese repeat khaina na John Bunyan ni a pilgrim's progress of bake start khaikangke khoraksa borok ri kisik kanjak yago busa tijak tai bangrawo hilik mani tijak abdi haike se bo introduce khayo abuni mungke ta mungke Christians a borok ni mungke tai a borok bo shohor ningke the city of destruction ni shohor ni borok mane no lob mungni chapter 51 ni 5 sung nugo sung buma ni ogo chujak tongpurna sung sumsok ni sajago sung adam ni bo song ni borok sung sumsok sini bokrok sabong ke adam ni bagai sung sumsok jemon book of Romans ogo sijak tongo khoraksa ni bisingti sumsok hapakya te khoraksa ni bisingti muthangjaka sung asa ketal ingya bororok kristono sinia bororok kristono poito khaya bororok asa ketal ingya bororok borong ni state yaka borong ni basamung boro ngi tongke asa ketal ingya sin sekang zotono the city of destruction no basa jakse sung english kogo sung destruction sung khanakan bujo abo mane no wana masya sukrujak nani jaga yaka birman nani jaga abo hai sohor ni borok hai kaba asa ketal ingya borok sauni bosong ni borok ke adam ni borok amon bagai khorsa theologian kaisa samatong nang borok ngai ni thani kani choice tong nang either way nang adam ni bosong ni borok ngai mano hai ke kaito ni kharuma ba ni kristo ni bosong ni borok ngai mano aro kuno jat ni kaskari alambok naina thakangke nang bukung kolok nang bukung bara nang bukhana kufur nang sa kufur ni kuno amti hai jat sikrai biblically naina thangkangke nang either nang adam ni bosong ni borok ngi manai hai ke nang kaito ni kharunga bai poito khaima bisingti ni kristo ni borok ngi manai asa simi choice e obo haino o je character John Bunyan phurungmani abo bini bo jaga bo bas jak ke the city of destruction bo bas jak tamon bagai bo a jaga bas jak ke bo adam ni bosong ni bagai bo sumsoka kathai tai bo tamo engjak ke ri kisik kanjak tab ri kisik kanjak mane abo literal ke no tanari ri kisik kanjak mane no bini thane mungsapana kaham krei a borok ni thani bo jesek pana bin buma bu phani kaham no phana basara di kathang kai to ni mokolo bin thane kaham se krei bo jesek pana traditionally bo christian kaham ni pana phunuktung bin thani kathang kai to ni mokolo kaham krei jeremai rogotam saba borok ni kaham kai to ni mokolo ri kisik bai baksa se klai manam sipo mane asake na a divine standard no maintains khaimia abo hai sini birman haimia talika haimia borok a birman haimia talika haimia no John Bunyan bosimi phringya whole bible se phrongo abono no bokhna to khe o story ni bisinti bo phurungna nayo te kha khayo ang khajing korai thanga ko o tinin story rok khoraksa poito khaina rok relate se khasa khaima nai inga a borok ri kisi kanjak o character mung Christians tai bini bangra wo poza tijak a pozang ke sumsok ni a guilt
tab guilty nang ko kurang sana ngli ano nakade guilty kha khama phanang khana a sumsok ni khajak mani abo bo bujiwi kha khamani abo pozana bo tuijak abo no bo heleng rna ni kuno lama si bo mayang tongo ge yago tam tuijak ke besap tuijak a besap ke sing saimano bible sengsara te kuno phano mani krei bororok ni kuktei ganang bahano phunungani abo dikon ni kaham bai phano sete khoraksa ni sumsong na phunungmaya sikla youth leader kahamungma phangma ni bisingti phano se sumsok borok ni haimana phunungmaya o sengsara kaisa simina besap rajaka a besap ke kaito ni rajak besap 66 books a besap ni buskang basa kha simi se a besap na sung porikha simi se sung borok saiman suknai borok besake se sumsogo talika haimya kukti ganang te kuno hope gerei abo hai hopeless damnation lama gerei hini saimanai abo ni bagino khoraksa preacher 1600 tai 1700 ni khoraksa preacher samani English preacher Puritan preacher Jesse Ryle bo sama kaisa kok tongo Christian dormo simino Christian phormung simino sumsong ni dormo ni sajago tamningke abo kubui kethang kaitor bai rojak ma bagai abo borok ni sayano srai srai ke phorungjago sengsarni phormungo nainai de dormo rogo aro borok ni sijagoi tongma bagai borok ni a birman borok ni sumsong ni kokrok na asuk sajakmani nukjagyan sau Jesse Ryle abo norok nangka ke ango busab rok norok recommend khaimano ola panda pai ge bo sama tongo Christian religion simino sinner religion nai inke all Christians bo o tabo character ang final story hain hai sotesi phero laina na o Christians bo jepro ab besab na pori pro bo teruk ab phikung ni ab barza hiligi phaipo daya bini rikisik abo kanjak bo apori rok bin mokol ni muktei tebo yori phaipo jemon thaising sung Paul samung ni 16 apori ma hai a jailer Paul sono sungma hai jepro bo kaiteni kok thangno khanawi bo sungma hai hodarok mo thangjana bo ang tamo khaina nangno ni sungma hai abo belai khno borok ni basic questions o sungsara tongai ang srishti korta tongui tongkhake mutai hini tongui tongkhake kaitor hini kethar tongui tongkhake ang tamo ke kahamuni romjaknai tamo khai ang muthangjaknai abo sungsarni nastik rokhono sungwabo nastik rokhono je borok ni samung kaham khaima be borok wan sugo bor kahamuni romjak tongnani nastik rokhan se abo hai question yok maya ga dormo khai tongnai rok bo hai question ong sungo abo hai no o zorabo Christians a busa pori robin mokol yori phayu yororok bo ab ongo Bible pori rek getam nukjakha bo bin nukhong ni bini bhik songna saikya bin busarong na saikya a city of destruction bo tongi pro bin bhik ni mungke Christina bo saikya ang o busam na pori rek ang ani a pozano tebo hilgruk phayu ang lama sapma yang tokang bake phyokjak nai ang saimani tongka ang busuk sumso ganang borok tai a sumso ganang borok ni bagai ang o elam bakti naina thangkang ke a kethar kaito ni mokolo ang bini kethar thamsi judgment mi se manthai hanai bo bin bhik songna saka tai o saka sing city of destruction tongui tongkha ke sing tam manjak thai ke kaito ni thamsi simi se manjak thai jemon asa ketal inge borok bo adam ni bos songui tongkha ke Adam ni bosong mane no Adam jemon bini sak ni samung bai kai to no kare abu thai samani ulo mane tam phunum abu thai samani ulo mane kai to rang no nangya ang ani samung bai nang muthang mano ang ani samung bai nang kaham bai hameno romi mano khane phunum hai kalai bla Adam ni bu thai samane ga amti haino je bororok je sumjok bororok Adam ni bosong kalai tongnai rok je city of destruction kalai tongnai rok ang kai to no nangya ang ani samung kaham bai no ang muthang mano hone phurungma se klayo tai abu ba klayo ang kaito ni thamsi se manjak thai a borok saimi aphanang tongthong haibana kaito ni thamsi se manjak thai klayo kaitor kethar kuboi te bos min kuboi amuni bagai o bible kuboi ngi tongkhake alambago sama hai borok khorok sabana kaham korikha tai sak ni phan bai bo kahamuni romjak maya salvation bo maya ga abo haino borok je sakpano
reason rutung excuse rutung kebo nizini phan by kaham se maya tamka kaitor sarai sajak elambago gab abo haino o story was sungnogo city of destruction of tonai Christian bo Simon Suka bini te hope korikya o city o tongi tongkhake bo city no okhna nangnai anu ulo bo kowar waje onkhalangkha onkhare bo saboi malai khanke evangelist bo malai kya evangelist bo malai bo saikya ang o sohorni borok ang o besapna poriwoi ang saimangka ani mutangjangnan te hope korikya ani lama te korikya ang hopeless abo haino Christians je ase ketal ungdro purbo abo hai moment tongi tongo John Bunyan bo bini laibumao bo experience manjaga o besabo siyo sing ase ketal ungdro puro tumu sing azoro Bible no sresh ke buje phona kaisa hopeless state phayo sin thani sing Simon jak sing mutangjak liya hopeless kaisa phayo abo kaisa moment starting moment abo kabang boroni kabang mangmano haipano kaisa hopeless kaisa moment abo ase ketal engnai rongni a moment starting o ya zoro boy evangelist no singya evangelist ka khorsa character tabe evangelist sing Simon abo hai kabang ma sin motha nok roga kabang ma kaitin kok phrengai rok pastor panangka obo hai ge bo bona singi kya ang tam khaina nangnai ang obo tei tongkha ke angle manjak sinai ble kaitin thamsi ang tam khaina nang sinai apro ongko evangelist tam sa nung o pohona ta nuhur nsingo mane pohor mane no sing elambang nugo Kaitor Jesus Christo apro a bini poito raya ne bagai ya poito ne assurance ma ne bagai a Christians azarawo a pohonan huya to ba kaya Africa Christian bonus haka nengo duga kesemna ta nuhur a lama suza straight gate like Matthew chapter 7 sajang hai duga kesep a suza lama kini sama hai nengo bona ta nuhur ni sungo ke bon nuhur ka neng yang te himi thang de neng yang te himi thang kan ke neng a celestial city o soginai kini sajaka Ge bo hinmani chai tokha ang balakena doi thangnai do zora kesep ni bagai bo hinmani chai tokha a zora no big song nugui wana zakha tamungma klai kheneng neng tamungma klai kha o busap kaise porma baide neng ni nukhuni borongna yakat thangsinai o neng asaima nukhuo a tongma zagra neng yakat thangsinai je neng na asaima ni a parano da neng yakat thangsinai hani bono saka haipana bo tonglia mane no literal way kaya abona sengnaya woi spiritual kogote kutuke bujina nango asa ketal engjak borok a moment start kheno bo a kesam lama kesam stedo kethini a je jengjal yakaba kaituni a mazar kotor a jaga bo basa si tongmaya abo kaitor se sotoni tlango kaitor se rihni tango jemon kaitor bin sagirongna rihin ma hai abo tongi sima ya bo am sungnugo o zorawo ang asa ketal engjak bule dari sanar kabang matong yang kaya agini a basa zaga na basa tongi tong abo balakene exclusive neng asa ketal eng khamane no neng agini a skedatus tongmaya jemon Israel rok ijibo sob jagi tongma hai bor phyogi tu phaijaka kaiton ni khairongma bai kaiton ni calling bai kaiton ni samung bai amti haino asa ketal engnai borok kaiton poita khane borok a Egypt a sodom gomora jaga tas tongmaya jebon Abraham agi a pagan wala tongma hai a jaga ongkhor si mas phainai tongis tongmai abo nang tongna hamas tas tongmai abo e abo haina botas tongmalia a Christians bo ongkhori ma phakya a ongkhori phaipro bini logyo cover hakya bin palro phalakya pliable by obstinate yakaba compromise by stubborn ne bin dol khorongnai abo haina sin pal kwama tong sin haibo sin dol rok a stubborn sungpakya nung tamungma klaikhe nung tamungma klaikha nung nukhongo nin busabuti tongo nin bihik tongo habana bihik songna phrengi phana bihik rok pas phirogya bin busabuti pas phirogya aran khatang jak tonglai borok bo singapti hai kabangma jorawo tong kesep mangu Christian mas mangnai ga jorawo bona singka compromise nung tamungma klaikhe absa compromise by a stubborn saka sing o city of destruction tongkha Christian sata city of destruction tongke sing kaitoni mazra kotor sim manjagnai sing ongkhona nangkha aboni sai sing a kaitoni kok rejak celestial city of thangna nangkha aro le tongthok khaksangma sumso kringnai aro masaya maningya ma tonglak khatangi tongnai birman tonglak kusum tonglak kesa tonglak ni saka
하이파노 아코고 가샤 부지는 안고 나리 author John Bunyan busuk se khana to kisa karo a zorobo abdi hai easy believism tongmo bagai hypocrite Christian tongmo bagai o zorobo obo hai kok rongno tabu khana nangi tongo az o kok khana oi sab lubisa ka saiman a compromise ni bin pal lubisai thangka bin kok khana tok bor kok khana tok jakhanke ara kulum ka satongla tong thok tongnai ganang ngi tongnai huni khana ma baise khatang jak thangka jemon sini mo tharogo abo hai kuplung tongoi tongo sikla pandawo borok kobang tongoi sing khatangai thanai rok kobangma Christian rok tongoi tongo Christmas zorawo balloon light jak jomok tongo bai khatangai Christian ngai rok kobangma tongoi tongo yakhaba kaijangna hne Christian kobangma ngai rok kobangma tongoi tongo hai kaba ganang kulum ksa hamnai hne kobangma Christian tongoi tongo কিন্তু आ ख्रिस्टाननि नेचार बाय बुजिलायमाया ख्रिस्टाननि थानायखौ तामो खाखामांके आं सुमसो गोनां बरक फियगजानो लामा करिखा आनि बारजा बुसुसो हिलिका आंले रिक किसि कुसुमसो कानजाक तामनि गान काम करिखा आं सावनि काम नांनो हनिसे बो आ सिटी अफ डिस्ट्रक्शन अंखरे रुतुगुइ थांगोबो किन्तु आ कम्प्रोमाइज के साक साकनि हामनानै निसि माने संसारा स्राफसा तंगै थांगै मताय खायै धर्म खायै किसा आजि नानै हनिसे वान सुंमा बिन थानि नायदि आबो हाय थेना याखाबा आसा कताल इंयानि साइन और नुकजागो आबो हाय कुप्लुं सिन मथा नक रगो सिन याकसे याग्रि नक रगो आंबो खरकसा इंगि दङ आंबो हाय साल जरा कासावो गाबो हायनो compromise by himi thangka Christian got the slack of despond hini kaisa jaga tong abang kaisa utla jaga to Simon blabo kelgi thango saga ka hakra khai a slack of the slack of despond bo anana ka de pronunciation sayang to ka a jaga bo amti hai a jaga te kebo bahari thangmaya a jaga te mas ma lainai a jaga amti hai jaga asa ketal engjak borok phano holawo a kubino samani tongphano amti hai jaga bo yakari thangnan musuma jaga hai mane abo temptation फाइनाय trials फाइनाय suffering फाइनाय काइतर बो promise खायले लंबा ग्रोगो नों आनि थानि फायकाके इनि संसारनि आ बहग यगमारक याकुं यगमारक बखरक सामारक नुखुंगो टेक तंगमारक आबो फियगजान काइतर कुनदिन कग्रिया एलंबागो संगाबो नुंगना ताम थिके सनो काइतर कग्रन के संगाबो नायलायना उलो तब का कग्रिया काइतर नि फिजिकल आ संसारनि आ कग्रनो आमन बागे कायसा कक तिसा एड खाना मुसुंखा एलमबागो सफरिंग नि कक ताम साइमान जे ख्रिस्टनि मुंबाय सफर मनसे सफरिंग खनजागो सफरिंग अबोया ख्रिस्टान रके जरा जरा सफरिंग नि रमो आनि नुखुंगान बुसाबति फेलिंग तो गाबो सफरिंग या अब ट्रायल द क्लायो सफरिंग क्लायो बट सोय सफरिंग के तामो के ख्रिस्टनि मुंबाय पयतो बासाय तंफ्रो संसार बाय persecution manजाफोर जाबो सफरिंग क्लायो जों जरावा सफरिंग डेफिनेशंस रक balai ke tenang thang ani tini din sayang thamono sung suffering ni wan su zora was in Christians rock but soy suffering ka tamon ke bini sajla afani bagai a tek to soy thama jabu suffering Christian is suffering Paul sung thima ni jabu suffering the Christians rock wa kai tini mungwai sung tek to mama jabu suffering as sung sani personal chikon man abu suffering ya abu trial khobjak kon abu soy suffering kalaya pada tesa story pirok lain na, enggak azora kelui tongpro no, kelui lagi kayak korang ni no, apa saya compromise ke kudu ke kelang tiro, neng mana sabla sampai amte hinai, hak sang mana tongtong mana, serap sah ini family amte sing thang kalasa, apa orang not asa ketal engya bororok, awa asa ketal sengya kobo, apa saya bong kya ongkori thamangka, tamne ke bin thani kuno poza kerei, Kristen ke kelui tongka, enggak thasingga tema sabin palbo stubborn bo city of destruction phirogi thangma haino compromise bo phirogi thangka agin kasam lama no kintu Christian ka kelgi tongkha kelma jorono kaitor subai tongma bagai kaitor hain hai phirogi tu phayo amte hai jaga ni apre helper hone khorksa borok sokpakya character ge bono saka o jagan ke abo ke laimia jagre o jagan ke obo hai abo trials, temptations, suffering, or kuplung. Abo emon hai jaga jorawo khapiro ki thana musuma hai moment of sopayo Christian thanibo. Uf, kaitono poita khaiba tamo birman mangkhaba
피로기도 타마사나 아기니 자가워 하니 그방마 신 암테 하이 모멘트 서봐요 어벙고 아서 그tal 야프리 그tal 세드로브고 야보 하이 자가 어보 하이 오틀라 자가한테 하이번에 헬퍼 보너 엉커리투 파이 보너 하이나 하이 사가 능 누가 게세트 힘이 탕디 그날 그러니까 아버니 올라너 스랍사 힘아니 올라 the village the morality village the village of morality 함때 하이 자가 속이 캬 야가 자가 속이는 스강 거기서 보러 말이야 the moral wise man morality wise man 시안 보러 아버 하이 보러 구플롱 신이 하스테로 녹로고 아버 신 하스테 심이야 보러 승사로세 때문에 그 엘람버가 사자고 gospel 그 보이터 카이론 바가이 foolishness gospel 보이터 카이론 바가이 가이세 stumble block 그니 사자고 봉니 바가이 인게 gospel 인게 라이테테 꼭시 카나토게 꼭 부카미 꼭신 사자고 아버 하이노 제프로 아라 wali wise man 성티카 Christians 너무 보러니 파이사 하나이 이게 크리스천 사티카 ang arani payo lengzak city of destruction ne ano evangelist lama phunu horka o ani bar jana kheleng rana bagai inke asa wali wise man satero borok ba buka sible thok jaw khata amte haita nang amon sai sungsar kabang ma lama tong nang nina po jana kheleng rana bagai maneng kota moralisms sungsar amte hai kuplung sini borok tong Kaitor na karai kabama suggestion khainai rok sangus kauna kaisa sini da kota bai kaisa jaga thanglai salama hai dormo nangya hamzo mungse kotor ni sanai rok dormo nangya kristana nangya samung kam khaide hini kabama tong abo hai pilgrims progress sipro john bonian song jorobo abo hai kuno mane kuno rare ya abo apro kuplung amon sai sakang abo sungnai na thaka pol sang jorob amte hai kuplung borok abo hai kuplung ko nugo tabu semai ketalin joro rogo semai kesam joro kuno mane ketalya abo hai ya phango se nugui phaijago kaitona karai sang kaham ungmano kaitona karai sang kaham haimano romi mano kaitona kahari sang mothangmani lama no sang romi mano sungnukle abo hai kuplung se ya abo hai na the wali wise man abo hai kristona karina nang kahamni romjabono hanai kabangma sini yasi yagra kabangma hamte hai borok kuplung sumugo yabo haino wali wise man bonus suggest khakya nangabani sai o morality para thangdi aro legality ni khoroksa borok tong bong kha haksala thangoi no nangbin gana thangai nangbin ya legal je kok tongma baina nangni na barja helangi thangnai nang aro thangdi nangabon sai angko evangelist ni kok khana mas aro thangdi ni bonus satika ge phem lokjagai walama korwoi morality village thangka nahar seri kristona karisia duga keseti habiwi sebo tamo khakya duga lama kwar aro kuno forsake khaina nangya aro kuno repentance nangya aro kuno faith nangya aro kuno saving faith nangya aro kuno selaimung nangya aro kuno new born nangya lama kotor thangtika mana lama kotor tam nungke borok ni phan bai tab legal ni kokti tongi ma bai no kahamni romjak nai ani bo himlangkha sungsara obo hai blai kuplong angagi law school tongpro ang kaisa question an baka phayo law school tongpro tam khailai conference kaisa khalayo conference tabo kabama university ron khalayo conference ro kamamang criminology ron te conference khalayo human rights ron te khalayo abo conference logo simina abo ethical cox khalayo but ethical cox sanai ro phatar phakeke abo tomungsi sitra angtam sana naiman inke sengsani borok society no yaka dol no se selainani chaitok layo do kintu sak individual personal life abuno selaina ke muchung jagya mane dol ni samung no khai no kamuni romjang ni chaitok layo society welfare ta social welfare but elambago ke individual no se kai to romu personal no se romu nang asa ketal inge segjora nang kaito ni mokola kahamni romjak maya but susa ni ka bo hai mane nang luko je sakman kaham samung khai thangni nang nangyani bisingo nang ni byaktigoto live nang buting to abo hai gabo hai no wali wise man nang suggestion bo
lama kwara bon ke bo himi thangma pore ke botam nuk khangke ara hatai kotor ma kaise legality hil tong a legality helo tam nuk ja khangke ara hatai yo nakari aro a hatai yo a legal ri borok tong bono saka a hatai kaisa kadi aro kerong kabangma tongo a kerongo nang kaisa kai thamang kono nang kahamnei nang romjak manai bar bo karek abin bar sate hilir phayo karek bin bar sate hilir phayo mane bo maintain je khaimia tabuk tumung no borok ni samung bai mathang jagi tong khaketa borok ni kerong khama borok ni kerong rakhoma bai taw kaitor kaisa example khata example kong ni kok kaitor saka nang ase puruni chimi thiasuk jora tatal kokta sadi ni sakata kaitor kong ni kokta haikese nang kerong rakhong manai te mathang jang ni sakata seng khoraksa borok phano a tatal kok saira tongmano sajagi thango ga tumung no sajagi tongai a kaitor hunjangnai bon bo gosinai tongmang khata a kaitor bus kaham kalaya kaitor kathar kalaya tamning ke elambang ni kaitor bo bus kaham bo thop sapano sumsok bai kubul maya gedali simaya bo abuni bagino borok a kerong no rakhok simaya kaitor simon sugo borok khaimaya abono abuni bagai khoraksa kaham substitute sengnango je 100% god ngite 100% man ngai rakhok manai borok maya mas man suge seng tabogus kangal sini seng damar bai salama haino a law abo hai chen hai khajak kaisa chokha ke abo pura se soi phainai ga kerong no bosang kaisa rakhuma manena pura se soi phainai rakhuk simaya seng but kaitor standard seng kaitor kathar bo kathar ba seng katharing thaingna nangoni sawe alambago madaman seng maya masuman sugya ga abo haino seng sak sang se bandelayo borok seng samong kaham khaima be mathangja huni sanai rokno mas maya ga abo haino a christian kararek bo badap saka klai rakha mas malia bo seng law bai mathangja gya law perfect law kaisa standard happen seng law bai mathangjak maya law sengna phuno ko sini buksa sini spiritual buksa law sengna phuno ko seng kaito ni thani busuk se chugya seng 10 commandment naina thangang ke first 4 commandment tam sa nini kaitor bai nini halok buting na nang the last 6 commandment tam phuno ke nini ari rok bai nang bahageng na nang sengmas maya bo seng asakna suk sugya sumsoko kathani bagai seng maya ya bo haino a jora kalai thangma pore afro sugya hai feel khai thangka lengjagai thangka a lama korojagai a christians afro evangelist phake bin thane evangelist bin thani phaiei bono saka nungma bahake lama korojagai thangka angmono na duga keseti himdi thangdi sini samaba nang bahake korai thangka ga jorona hain hai bono bono a duga keseti himdi hini bono saka mane seng christians rock joton prodigal son hai seng a sinia maya ganang afa kaitono seng pogi thang haksali thang haibono kaitor khai phirok nai rong no kaitor hamjago yabo yasago bo yasagi seng ingya a prodigal son hayo seng nugo gaba haina botesa alam duga keseti himam pore bo a wicket gate hama pore a wicket gate habikya a wicket gate samna point khain ke abo christos point khai duga kesep mane no abo jisu christos se duga kesep mane no abo a poito bai ma hamnai repentance bai duga kesep tei nang a sungsar ni a worldliness nung plangmaya kaitor sawo boss ni lamani samarok boss kubin samarok black and exclusive mane nang kaitor ni borok na thangang ke nang agin a tomung no nang tos tongmaya যেমন আব্রাহাম বিনে আগিনে আ পেগানিজম কালচার ন ইয়াকারি ফাইমা খায় আ তাকজাক মুতাই রং খুলমানি ইয়াকারি ফাইমা খায় ইয়াকারি সেমা ফাইনাই আবো হাইমাং সে সং এলামবাগ নুক দং পল সল আগি বিনি সেলফ রাইচিয়াস ন খাতংজাক তংমারক কেরং রং ন খাতংজাক তংমার ব ইয়াকারি মা ফাইকা ব কালবারি ক্রস নি ইয়াকু মা কালাই ফাইকা
abo haino poito khainer duga kesepti habia ke masam muthang jagya jesek pano baptism certificate pon tui tong thong jesek pano 25 bos ni christian certificate pano tui tong thong masam muthang jagya christo tui habia ke christo tui hab ke simi se som muthang jagnai poito khaima bising tui te kha phirok ma bising tui abo haite borong ni thani kono hope sikrai ga zorono awu ke gera haboi bo dogo togi kha sengnugo gosolo methi rogo rutuk ti sande ni sama rokai abo sabo rutuk mana ke a barso bo samra nukjak ke a gosolo methi rogo je jogo tongna rok sabo nukjak ke abo kaitoni borok chimise kaiton songja borok chimise abo sengsani borok universalism borok na abo sajaga obverse kaitoni songjak borok kaitor bai rihinjak borok mera rok chimise abo rutuk nai sannai samna rutuk nai ke kaitono rutuk nai bo a heavenly manino se bo sik khainai ger togi khaba dogo ge dogo afro khulgir kha heben dogo khulmani সাথে আ জরাও সাকানি সিমি টিরবে কখরো আ খ্রিস্টানস ন মানে শয়তান আমতে হাইকনো মনক না নায়ু পয়তো খানে রং ন হেবেন আ জরাও আ উইকেট গেট নি দগন ফগির কা গেটকিপার bo chirkhoi saka ang city of destruction ni phayo lengjak borok oposa khilijak doga kholok dihnai ga khologe habrka ang paisinai jo technique point kan paisinai the interpreter house by the cross no amporke a doga kisab haboi bono saka gatekeeper nang tabo a interpreter house wa habi dihnai ang verse kaisa pogi thangkal blaikan po verse no haban gosolo jono kaisa verse dongo sang story to buji khana norok asa jora mane a doga kisab haboi gatekeeper saka bono tabo yang ti himi thangdi nang haipana a himani sakang the interpreter house wa habi din sau kaisa verse dongo gosolo jono no ango verse mayang to kha i mangkha gosolo john ni chapter 8 verse 31 ang khana ya sure say gosolo john ni verse 31 awang pori gala kha nang ani borok ngi to khake nang ani kok bai tongnain sau nang ani sagri disciple ngi to khake ang ni master ngi to khake nang ani shisong to khake nang ani kok ti tongnai avo se nang ani borok ni kais ungmani kaisa sign hani sajago mane no o interpreter house tam phunukjang nai ke tabo kai tini kok kathang phrengjak nai o author bo obo haike phunungna musungjago sini o 21st century wo 2021 BC wo te a zorabo gobangma christians kuplung tongo kai tona poito khane ro profession christians ro kai tona le poito khayo ke to kai tini kok kathang no ke popo poria sabo sia rutuknan bo saito gya haikeno nomor haike rutuk tong ang ma hono asai ketal engjak bororok bible poria se tongmaya bible porina ni hmani abo kaiten kok thai no srungna hmani abo bachelor course ro optional subject hayabo nanga subject na ya tong uiphona pass ngi thana namtiya ang abo bo sana na ya bible porikha nang mo thangjak na hanai but asai ketal engjak borok kaiten borok ngi tong khake bo bible says bible no sikhaya se tongmaya tamne ka kaito ni kok oros rijak sangsaro kuno jaga phana rutuk maya kaiten kok kathang mtech phana khai tong thong mbbs phana khai tong thong llb llm phana khai tong thong kaiten kok kathang mas maya kaiten kok kathang boros mi manai ke asungsa salamnai kaitor o kok a kok bor rijak ka abbusa bor rijak a 66 books 44 author ni bisingo 1600 years a kolok span of time of sijak mani abbusa bor rijak but unfortunately sini motha nok rogo a easy teaching phrangjak tongjago mani blai kan koplong bible poria phana se christian ngai tongnai ro koplong tongo surya oi tongnai kobong ma christian tongo agi puritan rock english ni puritan rock bong ni bokhro ko bong bkhawa bible koplong pho buslayo ke kaitini surimung koplong ni sajago surimung bible ni kok thang rock abo subject optional subject ya abo haino o author bo oro phungna mungjao o interpreter house tabo o christian to christian no angkha poita khainai but assurance bo mayang to ko tamning ke kabang zoro christians rock asa katalngma zoro rogo modo muthangja ka kaitoni kharangma bai christian bo angkha kaitoni thibe susajangma bai but zoro o assurance rock
ul sekang kisa ungma bagai oro author bo wona phung nai go interpreter house thangai bo o kaiten kok thangna bo serngnai yam bagino kaitoni nung kaitoni borok hi to hake kaitoni kok thang tei nung ma tongnai abo optional ya abo se kaisa sign kaisa evidence kaitoni kok bor mana ke elamba ko kaitoni musung ti tongnani bor mana ke abo kaitoni kok thango se sungsaro kabang ma Christian church ro nugo workshop ro khaijamo nugo nini sikla jora rogo nini aim tamo nini desire tamo nini will tamo ni haina saka saka phangzamaro nugjago a borok na abo hai sana musungo na kaitoni will nini life ni aim nini life ni purpose ning sinani ke kaitoni kok thango sa ning klaina nango sung sare sare sung nugo elambag rogo Kristo ni a life buma gospel Matthew Mark Luke John rogo bo samoni will ti tongi thangke samni musung ti tongi thangke fathers ni will tei a fathers will bor man ke kaitoni kok thango but easy teaching church rogo kuplung ni bagai abo hai rokno blaikeno man motivational ke phungjak thamani kuplung sung nugjago abo blaikeno khakham thai sung nugjago abo laitete kok bai distraction lamao himramani hai klayo jeman wali wise man thogi toma hai Christians no abo hai mo tharogo bo phungnai rok wali wise man hai ke a Christians no thogoma klayo abo hai phungi tongkhake ang phano nung phano kha phirok tengna naw phare phachaga interpreter house o bai cross nang pairasina na jora blai khano lai tongkha interpreter house tam nukjakha pula a interpreter house o interpreter tam phunukang ke kaisa khotolo evangelist ni borok khoroksa tong a evangelist ni thani tam tongke yago bible tijak mokol ke sakan harjak maneno botam phunuk ke sung poito khanerok kaito ni kharuma bai kaito ni jorawo kaitor jugalruma bisingtei mo thanogo prochar phirngnai nang sugo abo hai borok ni thane se kaiten kok thangna sung mano jemon city of destruction okhordarpur evangelist by Christian malai hai sung abo hai borok rok nang sugo ta a evangelist ni thane tam nukja khanke bini khakseyo bini buhugo kaiten kok se phorphorn sajago abo hai kuplung ya abo hai borok sung nango gete kisa tam nukha te kisa khotolong ke khoroksa borok wafra bai hadli no phari tongo hapono phararek hadli kararek sao kintu khoroksa bwrei teipu bagri phurungke a hadli bomsai thango sungno bule hadli bangi thanga teipu bagri khaka hadli komi thango mane ortam phunuk nangke work based salvations gobang ma borok Christian bising phanang thang nijini samung bai kaitini mokol kahamni romjang nayo ya abo hairok bo a wafra pharma haise mane nijini samung bai abo khaina thangkangke abo hadili haike se kai phayo abo settle down singya kintu kaitoni kharma bai jephurman phur abo bomi thang mane kok thaisau tam sana naike Christians phurumung simino abo hai phurungo bororong ni samung bai nang mothang jakmaya te bororok paping ma bagai nijini sak ma kahamni rom jakmaya abo samni samung kaham bai se mothang jakangke abo kaitoni kharma bai se Christian samung bai abo se balai kena sungsani tatal phurumung bai distinctive khaijago yabo phurung nayo ke third ong ke tam nuka a room bisingo khoroksa ke region temas ke patience kaitoni borok bo kaitoni providence o kaitoni jugal romo khatangi tong thaina nang sungjorawo patience yang thang khalok ma yang thang abo kaitoni borok ke a khakolok ung thaina nang khakonene ung thaina nang a dofra kafra ke bagrum baharma hairogya tongna sana ringya musangya hai cover hai shelpuma hai amti hai ingthaya singaba hai kuplung sin mo thanok rogonugo sing pol songni live rog naina thangkangke phola gathawi tidul jak borok haiban bong thani a galesin ro sajangmai khaksama tong khak kolok tong hamjak mung tong abo hai borok ung thaina nang poito khaina rok ingke tekesa sungnugo am pore ingke no Soitan a kaitoni borok ni thani tei lupuri ruphayo mane kaisi rumo hor jala sugui tongo hapan tei lupuri ruphayo khoroksa borok mane no soitan sin langma rogo tulale khair phayo sin journey rogo Christian journey rogo hapan kaitoni kharma bai kaitoni kok kathang bai phola kathar subama bisingtei a sini pholator pruba bo subai tong jesupon soitan
hor jala jala ungma jago tui laite te khaipano abo kaitor subai tong singa bon bagai wana thaingna nangya te kisang ke tam nukja ke khoraksa borok Christian himi tongpro kabang ma soitan rok yagra debra ke borno tir bai kokmani nukjago mane Christians lama kaitoni anok thar celestial city sogesu jora abo haken thangthanai sini choba o sungsar rongni political leader rok baya sini choba angke o sungsani manak soitan kaitoni kebangnai borok bai mangse abo pipeline abo celestial city sogesu jorona angi thangnai inke 6 by 7 paithak kani ong tam nukjak ke khoraksa borok jealous objak tho bo chir khokjak bo khapirok mai angi tongkha ga a borok o tam phunuk ke a borok ti kisa sasina na a borok salsa bo poita khaina ngi tongma pho profession Christians but abo ke bo poita se khamelia pho or tam phunuk nai ke o jealous object a bura first in hand bo asa katal sing ya ko bo just profession Christians se abo Hebrew chapter 6 rogono 9 de profession Christians by genuine believer felayo profession Christians mo thanok rogo 50 bosar asugi tongi tongmano mo thanok rogo bo leader bo sai tongmano mo thanok rogo bo stage kai risabu tongmano mo thanok rogo bo kok phangbo ngi tongmano but bo genuine believer ya obo sorop phung nayo Kaitor elambo ko dagyo tabuk chapter 7 rogo naika Matthew chapter 7 rogo Kaitor songsa borota kemaya haipan Kaitor aware khayo perseverance khai tongna bagai a holiness no seek khaina bagai nongni a Christian journey tabu kon payako hini aware khai tongna bagai but o jealous of jang na inke bo profession Christian ta bo repent phans khaimelia ko tamni ke bo first in hand asa katal sing ya ko awon bagai nang ang a true profession Christian haida a profession Christian haida saka simida Christian ngi tongkha asa katal ungmaya da ai tam satene repent da ungmaya ng tongkha ya abo se author oro bo phunna musung jago ang asuk thangla ka paithago the cross o thangsina na jora blai khano lai tongma bagai the cross a interpreter house ni ongkhorma pore phringjama pore ba cross hatayo himi thangka a nungko Christians lengjak barja tijak apoja hilik tijak ri kisik tijak a cross bo thangka tabuk oro kabang ma question phayo Christian ngi tamang man kha cross of phayang tamang man kha ni kabang ma question khane borok sung nukjago a cross of phay tam nukjaka pula sung tam nukjak ke a Christians a hatai kawi botam nukjak ke bini a poja abo ongkhri thangkhani sao a ongkhar ka simi a poja barja abo u mangkhoro bo habi khan sao tam phunuk ke Christoni thimungni bisingtei sini a sumsok ni je account tongmani accountability tongmani abote krisukan sao seng sate darabaino seng gosolo jona nogo Christo thipro paisukani sapro nini past future present ya sumsok nakar jakan sajago maneno a bina okulna barja ongkhre abo nakar jak suka aboni te accountability krikha tam bagai inke abo Christoni thibai Christoni thimungni bisingtei a manjangni bisingtei abo paisukan sao a payment rejak sukan sao busa se khna tok kok Calvary cross of hai nang tam man khang ke nini je manjak tai tongmani abo nakar jakan sao forgiven sajao gate ke saga tam ke a ri kisi kani tongmani ri manam kani tongmani abo ri katal ri jakan sajao maneno exchange sungkha ani sumsok no nawo Calvary cross of manjak kha te bini kaham no ana ri kha ang tini phanang to khana phanang tong salsa kaitoni mokolo kaitoni kathar kaitoni buskang basa pro ang samani kaham ang romjang nai ke afro ang kaitoni kaham bai sang romjak nai jemon Esther ni borok a Persian raja bai phyogi khorjang mai Esther basa boi amte haino sungnugo sumai katalo Christoni kaham bai sung kaham ni romjak kha jemon David bai Goliath choba nangi tonglai pro David ni a mesamung bai sa a gana gini tongnai borok
pai thangka sengnugu semai ketalo a David sabongke abo Christos se a gana gini ne hari tongnai rok sabongke neng anghai suntok borok se a Goliath sabongke abo soitan a soitano sukurbi rekha te a kaham a sukurbi a paijak mani no a ketal sumung no saborok thangke abo Christo sengno rekha sengnugu busuk se khana tang a gospel a kotoma kaham gete ke satam nukjang ke sil ri zakha asil ni kok sai na pair sinana kabama zorawo na Christian nang khake abo haidang khe heavenly tang rok da kok sai mang khe ni salayo hai kaba nang miracle da kabama nukha ni sungnai rok kabama tong sil ortam phunuk saman author phola ka tharse asa ketal ang khamane no phola ka thasi ni thani ma tas tong kha tamning ke a phola ka thase sengno buthai thairnai regeneration khairo the sanctification of pholator pro sona a pholator pro journey wo bo story tono abo extraordinary spiritualism nangya a sil no kaisa brand ni kaisa mark jemon seng mani paina thangang ke a sil no nugi kaisa authentic ni wan suma hai o sil no sona phuno ko kaitani busa kaitani borok gesang nukha city of destruction jimi cross of haye a Christian tam manka a Calvary cross of haiseng tam manka a Calvary cross of haiseng manka kaito ni kaham kaito be nakar zakha ta kaito ni borok ungkha abo tai sungsan mungsa mani bai abo kamalia ya abo no seng manka ang asuk thanglakha basang ni salrogo jora manka te patok sengolo nailainana tobga asuk jora kha khayo norok nong thani a khanawoi nongni Christians life rogo note katal ketebo hamri mantho ang haina hai tui phangno ozora yafarero belaken hambai sini tini ni kok sanai no belaken hambai sing tini saimang ka belaken na hamari ma khana ne ang ban chu go sini je khanai tongnai tai nai tongnai thap tongnai tai bu sono ke ang tabuk buskang ni sala basang tebo kanai manan nei kha khayo tai bono belaken hambai sindara no bini kam kan ke sungno kam ke sai akoi bujuri roman bagai ke ang tau jeng panen than chang pan da panen chang ang jolarnai sini ko da khaksang no kisa paithengni song kisa yakaba last song tangsa sabai nan bagai abani yagulo ang sini speaker non koinai mane closing pair khairenan bagai ang koinai da khaksang no tangsa samung sabai nan bagai Apa dia ke seng asik leri away seng resab layana Hambai nono chine Kaitor seng kaisa stanza nur resab lay sinai kaisa stanza by chorus Hambai nono chine Kaitor chengjakkha sano khani bagen Hambai reo hani borongno leng ham zamani bage sapung hopung swari roksa dala dukri roglob layo hasuk tei sa tei mateis la awanai tho tailang magna nono lobo Hambai haina hai ang tui phangno yafarnai ozara no belaken hambai ta no kisa sungno sabung sab namram bagai tai chung panda painan chekang ang koinai chini speaker no kisa closing pair paithang ni suri nan bagai khana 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 ta surinan hamagai to nono bulaino o zora nagman bagai kaito sungtini sring lakha John Bunyan ya Pilgrim's Progress abo a zora ba asung relevant tabun o zora ba asung na abo nangi tongo
जों खरकसा all story ni a character robo जों relate खाइमानो ताई जों poito khai jisakang a city of destruction salsa tongmani haibon Kaitor जों wan sukmaya biang ti nangni songman bisingtei nang arani sungno ongkhre tu paikya te tini orok khanai tongnarong ni thanibo Kaitor nang basangni salo abo haikeno a Christians a city of destruction ongkhre a journey ta kono paya ko celestial city soge suk jora nang subai tonjade nang naikuli tonjade te nini kok thang bai a folakathani subama bisingtei muitu khai tonjade sini khawo tai Kaitor kisa surma bisingtei fasa jala folakathani mumbai suri sanjao amen Hakeno sini panda hakeno orono paikya jotono na horkaham Orgaham jotono Hambai Albert, Hambai.